hangisi git? Onunla aynı yapayım değil mi? Evet. Aleykümselam. Kahve getirdim oğlum. He? Kahve getirdim dinlenecek. Bakarım da hallederiz. Ramazan amca. Hadi. Mahallesi mi? Çıkar. Tamam. Yanan mı geldi? Neyde ilgilenecek? Uzaktan yedin mi? Ne kesiyorsun burada sen? Kahve. Var mı? Yiyeceksin. Yiyeceksin. Avrupa'nın yolları yok mu? Avrupa'nın yolları yok mu? Kaldır. Sen sizinle yok, köşede mi? He? Kapak. Sen yok, kapatma. Öyle misin? Bu kadar evlensen, bu da gene diyorum.